Pungkaham tinini o Robibar Phuaing kesang jotonu belai kene hambai tei media ro phaisok phaijak bonobo belai ke orok rungpaimani bangoi hambai maro tabok jeng je mak laimani ke tini Triprasa Football Academic Killa Udaipur Killa tei oro bisingo o andaro tirpa kami hinui tongo o tirpa kami ono chini kroksa John Jomatia hinui age or jaga porei thangmani 7 jara porewoi bo oro jaga no o ground no pura motamuti practice khaioi sarai phangsimni no kaham krungkha thangoi sport school or hojagoi trial roi tikewoi tak bo sport school sogoi je o national khaika national to onekbar khaika bo haifano tak niyo je trial je India team roi bo trial ti kha ta India team mo chance ma kha haini bangoi cheng oro o chini Triprasa Football Academic bai bono cheng borom rolaijau tini engkai boni je oroni o chini ngene o 18 21 sikang 19 sikang 18 ni sikang no cheng oro Triprasa Football Academy no cheng aste khlaioi chengsaroi tonglaijawo jodi cheng kagos mamani ingke je khaimani ingkangke chini je establish mamani ingke 21 July 2019 o malaikha engkai cheng bonono jonno belaikene hambai majanogo engke teibo kaha krungke oro chini Tripura ni bangoi mung kaham ke sanawoi India team captainship rogmanoi akrong tei thung tongmanai jar khlaioi cheng bono tak tekisa mama bising phano cheng makoi jau engkai jonno abono cheng jottoni pokho theke society ni pokho theke ba club parani jottoni pokho theke cheng hambai robu engkai asibad chini bangoi tongjau finally jeng tabok chini John Jomatia takhuk ni nogo thangai tongo amono bini nok thangmani lama bini nukhung rok bomahai choli tong tei bini nok rok bahai choli tong abo phungno bagi jeng tabok thangai tongo finally tabok ang chini John takhuk ni nogo phai sok phaika bini nukhungo nogiman khana ani ongklon ni mangphlewa amono John ni nukhung bini nok tei yang bini babu tei bini yang tongo bini yang nana susu song tongo tabok bini susu bai jeng kok sa salinai chini bini nusuk bolena bin busuk to tabok buskang ni 28 tariko ni nusuk thangsnai Kolkata bo do football thuna bai bo sepman kha belai bini bagai kapal kaham nung busuri di tei nung bini bagai tamo sana mutung John to jehitu ta buskang 28 tarik thangsnai ba tam ang isa sasna an busuk ang bai tongo da bukra ule sombe to botoman tongo ang taisa lang istang yang asa khaijago ani kok dai yang sajamal ya asu jotiwo do chang bini susun kok te chang khana kha abake bini nai bai do nai nung bo John ni bagai nung tam kok sana musung ang kena nung bomai ke nung bono sare tong nurai tong palai tong nung bai tong mani ba bi bang ma sasna ta trai phang chini palai ni go re go tai phai mene leka pharang go khata kolom pai ro pen pai ro ka pan palai go re asu jora toi phai la asu le tor ka asu le lo ka ya tai phai dal ham no bro mam pha pa am ang cái đó nó thằng giờ tôi khai dơ ta thằng khai ăn mai ra mai giờ đúng mai giờ bắt chừng này khai cái bu cái mà mình ăn giờ tôi khai dơ bà ăn đã kinh khá Nini busuk tabak bus kani atas tadi ko Kolkata thana hina nung sai diman kha kenaka
bono dono do sang ya tei khlai ye ka khlai ye sok khlai phon sa de do tei sang ma tamni bagai thangna nai kolkata o nang saideman tamni bagai thangnang na bol ni bangai bol na bol thang na football thangnan bagai kana ka nune ro hotna muchuk nable apa nu bote buka hang se thu ka hang khlai ye yang phirago phai ka hang ke sok phai ja ke sing kha sok se jon 28 tarik thangnai nang air pujara bono nang ada ago goinai agartala air pujara ago goinai de ang ba nesukno ya thei do ha ya thang mana ya ka ke do ke hambai nai na do tabok nung ke tamu kalai wa ama do nung ke bini ba bai bu sasal sinai omo num ni nok na acha tabo to 28 tarik thangsanai nin besala na bono paithak ni message tamu tong nó càng cái cái sau là cái phun nó khai với cả cái tây thì cũng sụp cả mà nó tây sa cả cái thân tông thì he sức sáng một số bọn asuna nani ni message ya nung ke tamu kalai Bon kaki. kaki nung ke tamu sana muchong ni nin omo ni bagai jon ni bagai Bon bang ke bo ka hang kereng ke tei ni kusukas thang tei bon ni tola tong level tong na dog bon sai tei ni ka ke thang mas thang asunan ko. omo nun na jon ni nukhung na omo jaton no poribar kaisa heda nung ke tamu kalai kaka cái bọn cả kaka lai na paithak thai thak jon da thapok thangsanai biskani 28 ni salmari haida tamu sana muchong bon bagai bọn bang cái bahasa bosor bosor thường người giải phẳng sinh cost khai phí mani tabok u final khela mai klai ha ke bo tang ni won bon imang je nung mani tabok ne mutang sai ta ge bon success angla ha ke bon unto jotun hambai bon marun ta jotun asing nung na ke jato saperi kha kok haida ke kaham ke thangna bagai jon bini nukhungni borok kok rekha jate dono ngena tei nung tamu sana muchong boina amade se saigo to kesa sasi to Miti arang no jot tanan khonom kha. Ani pesa yang Kolkata thang Kolkata thang ka hang kereng ke tong ja ken kha. Te sawa sa sering dia. Sawa ni. rang pui saroni bagai bial tong bono ro Tere ba jang barang pu cha ba bial tong bo. Do tanan lo prok so ba khang ke kisar han. Ha te sa mal ya. na ke hambai do no ga tini bagai sesana hambai Wong jatono tapak cini takuk jon jamatia belai cini ti pasarono kung curonan bagai lai buma kethang kaham nanan bagai thangi tongo cini jon tapak an bisang tongo ani ganawa tapak bo aige thangi thangmani thik jeng or jaga phai sapaiga teri pabari high secondary school kila andarni bising khobjaknai abo jotono Simon Khana kilang keno belai kami sanai football kereng tongo omai keno sini John tabok manjaka kereng ni bisingo tabok jeng bono rohonai 28 tariko disiaro no ko dismano no jeng rohonai 28 tariko bo Kolkata thangnai ar sepman kha football thangnan bagai angke jeng bono bisase kok singlai nang to tabok engka aro batade nang to tabok atas tari ko thangsinai haidana nang to tabok atas tari thangsinai amsani bororo no busik jate nang kha kaham yakano mujong nang thangan bagai busik jate nang feelings accepted to non to joto no sa put khai to no haida kotor di daro aro ni ini ti school ni Barcelona naik on naik rok, okra rok, ada, mesti jelatin nang hambai ya kan mesti berono. Janom tadi sahabat kacu nang pipe play ya hambai ya pernah musuh ko, di rasa football leka tu bino ko, ang tag je ang bosor practice kayak tu ni, tag Kolkata thang ang okila kaisia, sini all trip ini thagai ang sakari tu ni deh, terus ang terus kusuk karena jarang tadi.
nengah kayak orang tengi tangan na orang practice kayak tangan nih karena hede age to mat cikri na boleh tabok mat cik hamka age mat kere asik mana tongpan asik hamya da harus neng tengi tangan nih tabok galak kucugo kayak manka orang tengi no serengnani kucugo kanani school kaham nang ya school building ya mat kaham nang ya nijini sagosi nijini porosi nijini telenosi omai keno chini jon age angor poithang pro mat hamya thing no ang nui phai ang oron poithang mani ba school bukrei hamya mat bukrei oron poithang ang bu ani imang tongmani omone khai thang hene tabok jon jotoni no imang tongo pore khangke no sakrin bagaiya kaisa imang tongo jotoni no kaisa ang football thangnai ba cricket thangnai ba media press khainai ba gari chalongnai engineer pornai kabanglo jani jat dreams tong imang tong haisi omai kene chini jon age or poi thangjago or no practice khai tango game ti chano bo ang sang har to sono belai hambai Wani somoi kiri kan to. ke nang tang por jaga thanai Agartala. awatla Hostel. mas tu sane na koi to sane tapok to prai saras 8 9 ta bajna ka ke tin baga sing sing na ya joto na hambai do dong sing hamle 1 2 ni ngata Hiji. Aisina akon